Үүммүт Улуу Кыайыы күнүнэн бүгүрү-сүгүрү албан ааттаах убайдарбытыгар уонна итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ дойдулаахтарбар. Ыам ыйын тохсус Улуу Кыайыы күнүн үйэтитэр сыаллаах ыам ыйын сэттис күнүттэн тэриллэр тэрээһиннэргэ уонна да биһиги бэйэбит дьиэ кэргэн хайдах хомунан, туохха үөрэ-көтө сылдьыбытын сырдатар кыра биэрии таһаарыахпын баҕарабын. Ону умсугуйан туран көрүөххүт диэн эрэнэбин. Ыам ыйын сэттис күнүгэр эргиллиэххэ. Ыам ыйын сэттис күнэ Кыайыы улуу бырааһынньыга Сунтаарга хаҕанан эрэ биһи буоллаан аһаламааттаан, алаадьылаан, итии чэйдээн айылҕаҕа чэйдии тахсыахпыт. Оттайа. Манна алаадьы буола турар. Бу өйдүүгүт култуура хаалтыта бэлэх ууммут иһиттэрин хомустарын тутта дьон бу аламаакка эмиэ уонна бу атыласпытым Дабайруустан үрүҥ көмүс астык баҕатык эбит. Икки саламаатым бэккэ тоҕунна быытыгынан. Халлааммыт былыттаах, сарсыарда хаар түспүтэ. Билигин кыралаан түһэр былаатя хайдара. Бастаан альбиоҥҥа сылдьыахпыт, курбутун көрдүөхпүт наада. Маттайа. Курбутун ханна гыммыппытый? Хата воскресенье выходной диэн эрээри, ыам ыйын тохсус күнэ кыайыы күнэ чугаһаан иһэн буолан үлэлии тураллар эбит курбутун көрөммүт. Такая гостиндерин бааллар. Обманана. Хастаабыт иди бумаҕа? Урукку кэмҥэ байыаннай таҥаһы, гимнастерканы, куру, бириэти булар ыарахан буоллаҕа билигин хата маҕаһыын аайы баар буолбут үчүгэй уонна билигин өссө хас даҕаны көстүүмү кэтэр буолбуттар бытта. Холобура айаан хас көстүүмү кэттик? Биирэ туох диэний? ББС. ББС. Мана? Аҕабыт хас ээ өйүн тугунахтаххын? Биирэ. Айаан хаамар. Ийэ эрэ таахыдьар. Устуоҥуру. Халлаантан халлыбакка биһи дьиэ кэргэн айылҕаҕа тахсан эбиэттии баран иһэбит. Амброска диэки бардыбыт дии. Уонна Ньургуһун тиллибит этэй ханна эрэ. Маар Ньургуһун көрөн кээһэрбит дуу. Порту холунан киирэн онон. Хаар бөҕө түһэн эрэр. Ханнык ханна итиннэ кэлэн эмиэ чэйдээн турардаахпыт хаардаах даҕаны. Маннык халлааҥҥа ханнык ыаллар таһычча айылҕаҕа бараллар я. Айа. Оны туохпут умуннубутуй? Бүтүн дии. Уолаттар. Главнее всего погода в доме. Никак нет. Какой прогноз у нас сегодня, милый? С чем ты опять проснулся не в ладу? Скажи мне просто, Господи, помилуй, Какую блажь имеешь ты в виду? Главнее всего Погода в доме, а все другое суета. Есть я и ты, а все, что кроме, легко уладить с помощью зонта. Ола нормально ол. Прогноз дождей или тумана не ждет ли нас Лариса Долина. Главнее всего погода в доме диэн эрэ да. тебя, как извержение вулкана? Ол ол бу эмиэ оннук курдук ба. А? Водокачканан баран. Водокачканан. Водокачкан онно амброска тиийиллибэппа. Чачо водокачка да барыахха ча. Онно били аһыыр сирдэргэ хата барайдьахха. Сэ буоллу. Анаабытын түһэрбэппит ону. Бу тотой күһүрдэ. Биһи бу порт суолунан баран иһэбит алгы билигин водокачка диэки туруспут. Так. Кэллибит. кэлэммит уолбутугар табыллыбакка манна кэллибит. Водокачка биллэринэн манна таатын. Манна буоллаҕына ааспытыкка туску түөлбэ кран уруйан маннык уон шашлык диэн Саас буолла да, Сунтаар нэһилиэгин дьоно норуокка биллэринэн Водокачка диэн ааттаах сиргэ айылҕаҕа сынньанар үгэстээхтэр. Манна быйыл Туску түөлбэ Ил Дархан гранын кыайан дьиэ кэргэнинэн сынньаныахха бырайыагы олоххо киллэрэр. Мөлүйүөн күүстээх проекка кыттаммыт ылбыппыт. Ону буолланан бу Хунтаар таһыгар Водокачка диэн сиргэ нэһилиэнньэ сынньанар, дьон сиргэ сынньанар, тугун эрэ оҥорбут киһи диэммит токуйдаабыппыт. Кыттыыппытын бигэргэппиттэригэр наһаа үөрбүппүт. Уонна буоллаан бу чааһынай киһи ИП-ны кытта Виктор Николаевичтыын кэпсэтэммит, кинини кытта сотрудничество үлэтигэр договордаһан бараммыт бу беседкалары оҥотторо сылдьабыт. Түөлбэ олохтоохторо бу күннэргэ кырааскалааһын үлэтин ыыталлар. Хоторунан сынньанар түһүлгэ үөрүүлээх арыллыыта буолуоҕа. Эдэр дьоннорго аналлаах проект буолбатта. Манна кэлэн сынньанныннар, ыспакка тохпокко хомуннуннар диэн. Уонна то атын сиргэ баран айылҕабытын алдьаппатыннар диэн темаҕа оҥоһуллар. Сынньанар түһүлгэ хаайына Виктор Ващенко 10 беседканы тутан бүтэрэн, сирин олбуордаан, бу күннэргэ мангааллар турар сирдэрин сиэмэнтэлиэҕэ. Ханаа киирбитэ 200 сыллаҕыта бу. Элиннэбит баһылыын кытта Эдуард Егоровичтан кэссэтэн Хунтаарбытыгар тугу эрэ оҥорбут киһи диэн кэссэтэ сылдьыппыт. Онтуппут хайдары умуллан хаалан истэҕинэн ити туску түөлбэ проект оҥорон үп көрдөрөн онтукпутугар ити бу павильоннар тутаттаатыбыт. Хотору уот кэлиэттээх онно аҕыйах миэтэрэ тиийбэккэ турар ол кэллэҕинэн манна уоттанан-күөстэнэн олордохпутуна иһин хайдыы барара буолуо. Сунтаар күөлэ сынньанар түһүлгэ киириитэ кыра төлөбүрдээх буолуоҕа, ол оннугар куруутун көрүүлээх, харайыылаах туруоҕа. Бу сынньанар түһүлгэ дьэдьэннээх, хатыҥнаах-чараҥнаах кырдалыгар таптал аллеята олохтонуоҕа. Ону кытта Бииктэр бу сынньанар түһүлгэни хайыннарарга былаана киэҥ. Чалбаҕа хаҥа куураһатыы турар эбит. Уонна хаарынан ньыбыттар иҥин. Ону үчүгэйин ол туалеттаах, бөх быраҕар иһиттээх, онон көрүү-харайыыга турдунньан хаһаайыннаах эмиэ үчүгэй курдук чэ. Маннык корзина баар буолуохтаах. Аһара туох эбит, удобный эбит. Манна угаайаһаҕын дьоно ханна да халыыр сылдьыбат. Манна уонна үс чаакканы угаайаһабыт. Хааммаа хаам ханна баар барарбытыгар онно буолар. Халамааккын астына иһиэри да. Халамааппыт дэлбээбэт эбит. Айаан олоппостору дьаарыстыычыр. Дьиин аһаабыт эрээри алаадьы буһаран аламааттаан айылҕа диэн үбэлэһэн кэллибит. Айаан ыллаара? Туох диэн ырыаны ыллаатыҥ этэй? Тугу? Баарын. Хаалла. Төрө. Бу. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Чэрэ? А, чэ, ага. Ымыйын хэттис күнэ киһи алта чаас бартыһааҥҥа кэнсиэркэ баран эрэбит. Кыргыттарым кэлэн иһэллэр ол. Хааман иһэллэр. Бастаан биэрим эрэ барабын диэтэ. Иккиһэ көҕүйбүт. Урин кэлэн иһэллэр. Мин ыһыгылыам онно барыахпыт. Хайа ханна баран иһэбитий? Кэнсиэркэ. Аха, үчүгэйини батта. Туох диэн ити аата? Песня главном. Бардаан кэллибит. Дьүөгэлэрбинээн маннык кэнсиэркэ сылдьыбыт диэн уон кэриэтэ быһыылаахпыт да. А? Полный массыына. Ол. Баппакка ол олох атын өттүгэр турурдубут диэбит курдук. Уонна ото бор босхо. Хассын аны Хиберет киинин мюзикла буолар. Онно оҕуһун киһи кыттара бэлиэтэнэр. Онно эмиэ бэртээхэй буолара буолуо. Эти кытта астыккай музыканнай үҥкүүлүү дьаллар. Выставка отырабыт военная песня главная. Уонна манна полевой кухня үлэлиир эбит. Бүтэрбиккин дьыллаада. Дьэ, үрдээх, тоҕо үчүгэй. Көрөөччү хаалата тобус толору. Онон туран көрө буоллук буола. Оҕо эбит. Туран көрөбүт быһылаара. А? Туран көрөбүт да? Урукку таһаныбыт да? Май хыына кэтэҕэр бу. Анда гримернайга. Туох бэлэмнэниигэ бары тура манна хаабыттар, манна таҥас бөҕөттө. Үтүө күнүн. Үтүө күнүн кыргыттар. Көлүкэчээттэр бэлэмнэнэн. Хайа? Бэлэм хайдаҕай? Аа, чэбэтти. Ыллыгыт? Аха, хас ырыаны? Ай, биир ырыаны. Аха, элбэххит да? Аха. Боттю баракка. Оттар тураллар. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Үтүө күнүнэн! Дьэ, итиһиилэри. Полнай киһи олохто устолору. Дьэ. Олоппос булбутта. Батыахпыт а? Хаҥаланна. Аналлаах нэһилиэкпитигэр ыытыллар тэрээһиннэри радио истээччилэригэр билиһиннэрэбит. Много девушек хороших, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Аллах ньиэмэс фашистара биһи дойдубутугар таба түстүлэр. Көҕөрдөр, өрөгөйдөр. Где ж ты, девушка милая, где ж ты мой огонек? Хата дьэ бүгүллүбүт. Юрий Дмитриевич түүлээх хатын туттараҕыт диэн оннугар түүгүтүн Не туттараҕыт. поют, деревья не растут. Декорация диэн оһуобай. Олус сүдү бэлэмнэнэн хас биирдии мюзиклларын, спектакльтарын таһаараллар бартаһаннар. Маладьыастар. Ай, давай. Атта, түспэппит биир Эрэ бүттэ. Үөрүү көтүү өрөгөйдөөх кыттааччылары кытта кыратык эргэһэ түһүө. Хаарткалыы тураллар эбит. Төмбөө хаарткаа түһэр. Көҕүөрдэр, көлүкэчээннэр, өрөгөйдөр, биирдиилээн улустар кыттыыны ыллылар. Онон да бэртээхэй баҕайы бу театрализованный киинэ концерт буолла. Дьэ хайдаастай бэҕэ танаҕытыгар онно көрө чоус элбэх эбит Ол туһунан Аха. Оннук батта. Махтал! Көрөөччүлэргэ махтал! Ол быыһыгар дьүөгэлэрбитин көрсөн кэлэн иһэбит. Тоҕо бассыбыккыт видео уһуллаҕа тэптэ. Аха, Дьэрэллаада Люба хайдах киинэ кэнсэ киинэ буолан театрализованный концертка сыртыбыт диэн аатыгыт? Ой, наһаа үчүгэй, наһаа астынным. Аха, тугун сөбүлээтиҥ, хаамай? Хаамай Бу мин ырыаларым бары ыллаһа олордум Да. көрмөйүм бүтэ. Аа, э, ыллаада? үҥкүүлэрин Аха. Барытын Үҥкүүлэрим дьэ. баарым видео устан хааһылан хатааска хааһыйга Дьэ ыллаар, бардын иэбит этэ бардын. Аччыктаан кэлбит тоҕайдахту. Тушенкалаах маннай уонна декорациялара уонна били плавно барта Батта. Барта таҥастар хаптарайын барта Чэ үчүгэй. Махта. Хассын, хибиэрэп кинэ тиийэҕит? Ыллааданы быраҕан баран кыргыттар оҕолорбутуттан кистээн мороженай сиэн эрэбит. Кыайыы күнү. Тосхол кэпсиир бу хаһысын уон чаастан Хибиэрэ баатынан түмэлгэ выставка буолар. Киэһэ биэс чаастан обоччулоохтон автопробег оккуру оҕом эрийдин. Эрийдэ була. Чэ ити курдук онон хасын эмиэ күүтүҥ хитэрэн иһиэхпит. Обоччолоох бардыбыт. Биэс чаастан Кыайыы автопробега болар. Марианна эйэнниитигэр. Уонна Аян. Аян тугунаны кэпсээр. Тоха почетный караулга алтаннина бар буолтах площадь Победы. Э алтаҥаар иннинэ. Онно. Ытар. Батта. Бу булаахтаахпыт көрүп. Дьара. Блин, туохтан Альбионтан баран ылбыт Өс угуйук хайында Уонна оператор. Герман. Сюжет оҥоруохтаах. Айан. Айан туттубут. Манна бирес киилээх бүтүн. Дьэрэ, автопробег массыыналара көстөн эрэллэр. Бу биир тимир көлөбөк дьаһанан баран иһэр. Чугаһата тайыт. Кэннигэр балмаҕына тириэртэрин дьайдьаллар. Оператор бүттен тек қана Олус элбэх киһи түмсэн, тимир көллөргө олорсон, автопробегка бэлэмнэнэн дьоллор. Хаҕаланна булаҕын ыттылар дии хайах. Афанасий Кириллович аҥара турар дии. Хайа, үөрэҕириилэр? Тимир көлөҕөтүнэн кэллигит да? Аһаа. Аһаа, бэттэ. Үтүө күн. Элбэхтэр а? Хас тимир көлөнү аахтыҥ? Буа, обоччолоох. Афанасий Кириллович ол туһунан кэпсии турар. Онон бэйэ-бэйэлэрин онтон ыла дьэ бүтэрсэн барбыттар. Үгүс киһи кыахтаах өттө арҕаа фроҥҥа барбыттар уонна хорохторо хорох дьоннор хааланнар Иркутскайга уонна бу илин өттүгэр сулууспалыы хаалбыттара диэн суруйаллар. Кинилэр аймахтарыгар уонна да атын сэриигэ сылдьар дьоннорго көмөнү ыытан биһиги эмиэ улахан Тоҕуһун эттэ тимир көлө. быһыыны оҥордубут. Ааҕыллыбыт өссө элбии тураллар. Онон барыгытыгар итинник сомоҕолоспуккутугар уонна күүһү түмпүккүтүгэр улахан махтал буоллун. Чуумпуруу мүнүүтэтэ. Өлбөт үйэлээх автополка аан бастакытын тэриллэр. Былырыын Хахаһырыгар автопробег тэрийбит эбит буоллахпытына, быйыл бу кыайыы эт туһунан ылсыбытар диэн. Блин, кутурҕантан туруга тиийэн туох буолар кэриэстэбил төлөнө. Массыыналар хоҥнон эрэллэр. Биир кутурҕан аргыстаах Улуу Кыайыыны ситиһэн үөрүүбүтүн тиэрдэ, санаабыт көтөҕүллүбүтэ. Бүгүн Улуу Кыайыы чемпионат өрөгөйдөөх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость. Биһон төрдүс тимир көлөбүт. Биигинтэн өссө уһун киэҥ хаалла. Элбэх киһи түмсүбүт. Бары Улуу Кыайын уһансыбыттарга албанааттаахтарга сүгүрүйэн ол маннык үйэлээх автополкаҕа кытталлара бэртээхэй. Ол быар кимнээри кустуба кустуар ньэллэ була. Сүүнэ бөҕөтө кэккэлэһэ. Обоччолоохтон билигин болуоссат Ленин болуоссатыгар бардыбыт. Ол кэннэ Албан аат болуоссатыгар бу тимир көлөлөр айаннаан тиийиэхтээхтэр. Хонтаарга киирдибит. Оҕо бөҕө уһула турар. Маҕаһыын атыыһыттарыгар уста тураллар. Блин. Былаахпытын таһаардыбыт. Бу курдук. Да, интервью. Интервью, да. Биһиэттэн бу бэйэбит мини компания буоламмыт оботторуохтан айаннаан иһэбит. Съемка бу көрөр дьон тураллара. Билин Ленин болуоссатыгар айнаан тиэллэр бу тимир көлөлөр ол кэнниттэн Албан болуоссатыгар тиийиэхтэрэ. Ээ диэ, махтал. Онуттан бүгүн биһиэхэ бу Марианна баарына аачугай, кини хаама атмосфераны оҥоролоро. Ырыа бөҕөтүн ыллаата. Үҥкүлээн эмиэ ылар курдук эбит. Оны кистэлэҥ движениелардаан эр ол дьоннорыҥа далбаата тураллар көрөҕүт. Бу Хунтаар Нэһилиэнньэтин Абаҕа түрбэ. Хунтаар нарыҥ куолара, хера куолара. Хахалы гостеприимный диэн туох диэни? Ыалдьытымсах Хунтаар олохтоохтор. Сүөһүгэ таҕыстыбыт, ПДД-ны тутуһабыт, бары ремень-наах олоробут. Көрөргө курдук оператор кыайан хамсаабакка олорор. ПДД Аҥа ол тутуллубута үчүгэй. Саһылга кэлэ тураллар көрөҕүт. Инньэ билин Леня болуса кораллар. Оо, өссө да бара турар. Банаакка баран иһэбит. Ха, Марианна. Мин эмиэ көстөбүн да. Ай, көстөҕүн. Марианна хаҥа тахсан. Аа, Соһуйуу дьону көрөн өмүрүү. соһуйуу өмүрүү. Хайдаҕай тэрээһин, туох диэн аатын. Хайдара били тэрийээччилэр буолбакка сылдьыбыт хайдаҕай көрөөччү. Хайдара хочу того курдук эрээри. Үчүгэй баай, соһуйан. Приятный шок. Үтүө күн. Киэһэ алтан 18 мүнүүтэ ааста. 18 18 мүнүүтэ. Ырахан аҕата этиҥ. Көрүү астыкка дьон эргэ кэлэн фонтан көрөллөр. Дьон тэрээһин буоларын күүтэллэр. Ол син албан аат болуоссаттаммыппыт астык да астык. Астык дии. Аппаратура бэлэмнэнэ турар. Оҕолор бэлэһиппиэтинэн сылдьаллар. Бэттэ бэт. Үтүөк. Фонтаммыт үлэтин саҕалаата. Куорат курдук диэбэккэ. Олох түгэр. Аха. Ылынтаа губук курдук олох. Фонтан эбит. Хайдыы бөҕөтө дии. Аҥардас ыччат дьонно сылдьаллара да үчүгэй дии. Ээ, дьон үчүгэй Карауллар. Хонтаар лицейин оҕолоро. Эй! Меняйся! Верно! На первый, второй! Рассчитай! Первый, первый, второй, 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 первый, второй. Бэрнэ тураллар. Үҥкүү бөлөҕө Коля Иилээн хаҥалаан тэрийэр үҥкүү ансамбла. Өрөгөйдөр сылдьаллар, өрөгөйдөр үтүө күннэн. Хайа Коля? Бэлэм хайдаҕай? Аха. Батта дии. Аха. Хассан тугунаҕытый? Аха. Манна. Весело, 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 чего ж ты, милая? Хаҥаланна, кэриэстэбил төлөнө. Бүгүн ыам ыйын ахсыс күнэ. Бүтүн Россия норуота Ийэ дойдуларын көмүскээбит буойуттарбыт хорсун быһыыларынан киэн туттан аан дойдубут көҥүлүн иһин сэрии толоонугар охтубуттары ахтан-санаан кэриэстэбил күнүн бэлиэтиир. Остуол дьоҥҥо олус элбэхтэр бааллар, ол кырдык саастаах дьоммут. Үтүө күннэн! Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдээ! Төрүөх оҕо төлкөтө быһыллыбыта буолуой? Дьулууртан чулууларбыт Ээ, көстөрө да? Үгүс кэрэ ыал буолан, Көрүөм эрэ. оҕо дьолун билбэтэх эдэр дьон. Үтүө күнүн! Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдээ! Кэлэр көнүллэргэ кинилэри умнуллубат курдук өйдөбүнньүк хаалларарга. Манна эһээм баар. Максимов Степан Оковус. Уонна кини бырааттара эмиэ бааллар. Онно кэриэстэбил төлөнүн уматан Таам буолуохтуу. Махсыымап Ыстапаан Олукоос диэн. Махсыымаптар түпсэн турар эбит батта. Оо, ман эми. Степан Оһуковус. Степан Оһуковус баар. Дмитрий Оһуковус. Долгуйа сылдьаллар былаабаанньалаах маладьыастар. Бу аҕуонча киһи кыттыахтаах. Бу манна эмиэ күүскэ үлэ бара турар. Хайатым, эн туох оруол оонньуугунуй? Туох оруол оонньуугунуй? Дети войны. Ээ, эп доҕор. Аха. Ыраатта да репетицияламмыккыт? Долгуйаҕын? Чакыта. Оскуола оҕолоро кытта бааллар эбит. Дьэ, бу маннык бэлэмнэнии бара турар. Бу ньээнньикэ эбит эмиэ дьалар. Хайа мутя? Бэлэм хайдаҕый? Долгуйаҕыт? Аха, чакытаатыҥ итиһилэри. Бу Гульнара уола сылдьар. Хайа эн тугунаҕыный? Туох оруулай? Аты саллааппын мин. Ээ, халлааккын. Аха. Үчүгэй да маннык мюзиклга кыттар. Аа, үчүгэй. Түһүлгэ баргын дии. Түһүлгэ. Бэккэ күлүү дьаан. Чакытаат. Аха, маладьыас. Дьэрэ. Аа, ол быыгар дири. Уулааллар да. Эҕэрдэлээн кыайыы күннэн. Эҕэрдэ диэ. Итю-путю, мунню-мунню. Кайын, өссө, эн эмиэ дьаҕын да? Чакытааты. Тигини? Эһи YouTube YouTube кайдара тиийдиин да? Көрбүтүҥ да? Ханна баран иһэрбин көрбүккүнүй? Массыынаҕа. Ээ, массыынаннан. Аа, хэп тоҕор. Онно туман эмиэ киллэриэм дии. Онон привет тетет. YouTube YouTube канал бар. Ким диэҥҥиний? А? Леня. Леня. Аха, чакытаат Леня. Үчүгэй кыттаар хэп. Туох да хери оҕолоро диэн оонньугун да. Аха, чакытаатаар. А? Астык баакыра дьоннору көрүстүм. Э, ютубка сылдьар этигиттиэн да. Георгиевская лента тарҕата олороллор. Хата эмиэ эмиэ иилэҥэ эһээҥэр. Эрэ баня. Да. Сыттыар. төлөпүөммэр ардыгар буоллаҕына аҥаҥа атын көстөөччү. Били атын өттө ииммит курдук. Хайа дьон баа кэлэн эрэр да? Кэлэн эрэр, дьэ. Аҕыстан, аҕыстан бары кытыннарабыт. Встреча года. Хомусаха хааман түспүтүһү Марианна. Аха, оны. Аха, идже барбыт үһүбүн. Оннукпа. Аан бастакы бары бииргэ 2016-ға да? Уон Ди? Аха, 16-ға. Ди, батта. Аха. Муниципальнай оройуон дьаһалтатын байыастара уонна салгыы Буһунтаарбыт көхтөөх эдэр ыччаттара киин балыыһа этэрээтэ бастакы иккис нүөмэрдээх Иһигэр бээһин кэйин кэттиби тымныы буолуо диэммит. Ото бүгүн хыл ерден диэт да. Бээ караулга турдуги. Аха. Ото итиргээтэ хоһулуоҥ бу. Абытын айааны кэлэн хааллардым. Үөрэх ариһалтатын аттыгар мустаннар билигин хааман барыахтаахтар. О, охраналар быһаара. Ок аттаахтар игин эбит. Росгвардия уолу бүөлээн турар. Дьоммун атаарыман бэйэм кэлэн таҥнаан, химэнэн бараммын бу кыра дьоннорума кэллим. Я ной түөкүннэн, Улуу Кыайыы күннэн Кирилл, Мила, эҕэрдэ! Хайа, Улуу Кыайыы күнүн өрө көрдү баран иһэҕитта? А? Уонна өлбөт мэҥэ полка кыттаҕытта? Аһаа, дьэ, дьүөгэ. Аһаа, хылаас боло дии санаабытым тымныы оҕус эбитти. Аһаа, эрэ. Икки эһэҕитин көрдөрөҕүт да? Эбиир, кимий? Аһаа, көрдөрө, кимий? Аһаа, Самойлов, Уйбаан Баһылыйабыс. Ким аҕатай дуу? Мин эһэм. Ийэм. Ийэҥ аҕата. Аһаа. Чэ, айаҥҥа турунуохха уон биирдэ хаҕаланар. Хайыһах уону төрдөн биэс ааста. Бит бэһ мюзиклга сылдьыбыт уонна токини видеотын көрдөрөн аһардым иннигэр онон хибитэ хайдах этэй уонна туох дьаһанаатыҥ бартын кэриэн көрдүм булаахпытта Бэҕэһээҥҥи мюзикл эмиэ астыкпаайта туруорутан наһаа үчүгэй дии санаатым. Интэриэһинэй хайдах эрэ урутан иһуох диэбит. Үҥкүүлэригэр игин. Үҥкүүлэрин постановкатайын олус интэриэһинэй таҥастара уонна темата диир курдук. Интэриэһинэй баҕайыта. Уонна киэһэ туохха киинэ концерт кэмиһэ дьахпаппа дии. Ленин болуоссакка чугаһаан иһэбит. Ол курдук манна атыы эргиэн, шашлык, дьон-сэргэ түмсэн билигин коробкалары уонна өтөрүнэ полка хаамыытын көрүөхпүт. Бүгүн анаан-минээн култуураҕа үлэлии сылдьан хамандыыр буолбутум. Онуоха ылбыт көстүүммүн кэттим. Үтүө күннэн. Аһаа, улуу кыайыы күннэн эҕэрдэҕин тиэ. Барылар эҕэрдэ. Кып-кыра дьоннор бу көр. Ис иһигэр эһэ дьоннорун көрөөччүм. Уонна уонна буолап кулуттар. Батта ди. Да, алаа үтүҥэ тэһэ дьаллар. Олус үчүгэйдик. Оо, махта. Хай Гриша, долгуйа тураатта. Борисович, уруккугунахтан тураан да? Олег, эҕэрдэҕин тиэс. НВК саха үлэлиир. Ол быһара Дамир Сергеев күн бэҕэһээ ролик оҥорбутун ыытан олох муж дьоҥҥо барыта ыыталаатым диэбит курдук. Сергеевтэр. Здесь быть не может робких и слабых, а сильные наперечет. Борется, вьется в дорожных ухабах маленький грузовичок. Словно по кругу привычная гонка, так бесконечна война. Сидит за баранкой машины девчонка, Только не знает она, что будет месяц май, И будет путь домой, И на крылечке мать. Вот-вот сплеснет рукой И защемит в груди, И в горле встанет ком. Радость в глазах слезит. Здравствуй, ну здравствуй, дом. Знаки дорожные, улица пруженных, Дверь, Кишинев, Бухарест. А над калиною кружится, кружится Черный дюралевый крест. Под этим крестом, как под тем кругом ада, Теряя друзей и подруг, Ходила и ездила не за наградой, А чтоб разорвать этот круг. И чтоб был месяц май, и чтоб был путь домой, И на крылечке мать вот-вот всплеснет рукой И защемит в груди, и в горле встанет ком, Радость в глазах слезит. Здравствуй, ну здравствуй, дом! Ленка! Рома! Ленаны! Хайбелем хайдаҕый? Видео, видео! Аха. Бэтэрээннэр олороллор. Ютуб канал бар. Наар турар, ол курдук Рома уонна Коля ыытааччылар. Бэтэрээннэрбит. Үтүө күннэн. Улуу Кыайыы күннэн. Аха, эйигин эмиэ. Эҕэрдэ. Улуу Кыайыы күннэн эҕэрдэ. Ытык мааны дьоммут эргэбит. Эҕэрдэ. Бары кэтэһэн турабыт. Блин. Ол кэлэн иһэллэр эбит. Дьэрэ, үтүк. Үтүө күн. Ахсыс сылын көрсөр өрөгөйдөөх Кыраһабай күммүтүн сэмэргээбит. саҕалыыбыт. Сылаас Эрэ тиийэн кэллилэр. Аан бастаан полициялар. Вадим Тихонов. Иван Сарафанов хамандыыр. Онтон МЧСтар баһаарына оҕуспалар. Онтон лес охрана кэлэн иһэр буолла. Тыл да тыл. Чэ буоллун. Онтон хоторунан айаан кэлиэҕэ этэрэ. Көрүтүөх баайбыт. Манна арааһа музыка уурар буола тыала үрдээх буолуохтаах. Улуу Кыайыыны ситиһэн үөрүүбүтүн тиэрдэ, санаабыт көтөҕүллүбүтэ. Бүгүн Улуу Кыайыы бэрт буолан өрөгөйдөөх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Аны техникалар киирэн иһэллэр. Полевой куукуна үлэлиир эбит, оҕолор еще гречкалан иһиэччилэр. Минньиэс гречка? Э, үчүгэй дидя. Мы помним, мы гордимся. Атта дьоннор, тыа хаһайыстыбалара. Владимир Анисимов олорор ат үрдүгэр. Колхоз үлэһиттэрэ тыа хаһайыстыбата Антонина Кириллина ветеринария. Ура! Дьэрэ. Манна хаһан да турбатаҕа эбиппит устарга. Курут. Куруутун кытта сылдьар эбит, тэрийэ сылдьар буоламмын көрбөтөх буоллахпына дьэ үчүгэйдик көрөн эрэбин. Женя олорор. ЖКХ-лар. Дьэрэ? Онтон салгыы кимнээх буолла? Өлбөт мэ полка. О, Мира. Улаҕана Һунтаар киин библиотеката илээн хаалаан тэрийэн ыытар. Уонна бу туох баар бэтэрээннэр мэтириэттэрин эмиэ таһааран, оннук оҥорон бу үлүгэрдээх элбэх киһи ахтан-санаан, үгүрү-үгүрү махтанан маннык үлэни ыытан Диэки бара Көрөөччүлэр бу тураллар. Аҕа дойду аах-суол сүрэхтэригэр көстүбэт кумахтарыгар хаалбыт сэрии тулаайахтара, сэрии сылын оҕолоро, үлэ, тыыл бэтэрээннэрэ. Айаан ол турар эбит. Айаан бу турар. Абаҕаларын, аҕаларын, эбээлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин, эбээлэрин эбиниэттэрин тутан параадтаан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ хорсун уонна хорун санаа эрэсиийэ олоҕун көрдөрбүттэргэ Үтүк Айаан хамаандата. Эрэ коробкалар хаамылара. Кыайыы күнү аамай долгутуулаах уонна үчүгэй көстүүтэ. Построены! Командующий парадом старший прапорщик запаса Неустроев! Здравствуйте, товарищи! Товарищ полковник! Поздравляю вас с Днем Великой Победы! Ура! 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 Вольно! Вольно! Манна хаалбыт дьонноругар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр, кинилэр аймахтарыгар бары биир киһи курдук турунан уонна кыайыы-хотуу туһугар бу манна баар дьоннор эһиги бука бары күүс-көмө буола сылдьаргытыгар махтанабыт. Ону таһынан күн бүгүҥҥэ дылы хас биирдии киһи туора турбакка общественниктар, урбаанньыктар, нэһилиэктэр ытык-мааны кырдьаҕастарбыт бука бары күн бүгүҥҥэ дылы бары көмөлөһөн Улуу сэриигэ советскай норуот фашистскай Германияны кыайбыта бүгүн 78 Саха сириттэн уһэтта тыһыынча Олуспут эмиэ иһэттэр. Аны военнай таҥастаммыт. А, Лена? Лиана диэн былаата дии. Тики-тики. Эһигини билиҥҥи эдэр көлүөнэ аатыттан Улуу Кыайыы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Оҕо бу олоххо өлөөрү төрүүр үһү дуо, Ийэ дойду? Эн баҕарарыҥ дуо ол өлүүнү-сүтүүнү, Ийэ дойду? Сырдык халлааммыт уотунан уһуурбутун өйдүүгүн дуо, Ийэ дойду? Туруҥ, миигин өрүһүйүҥ, оргууй эппитиҥ, Ийэ дойду. Албан ааты ким да эрэйбэтэҕэ, Ийэ дойду. Раз, два, три, раз, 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 два. два, три. Раз, раз, два, три. Шаг! Раз! Равнение! Направо! Раз, два, три, раз, раз, два, три, раз! Равнение направо! Ээ, коробка. Кыргыттар. Махтал, кэскил кэнчээрин чаттарбытыгар. Туо парады көрөн бараммын, туһанан кэллим. Былырыын биһиги улуус дьаһалтатын үлэһиттэрин кытары араас тэрилтэттэн үлэһит, туруу үлэһит кыргыттар этэрээттэр диэн тэрийэн хаампыппыт, бэркэ хаампыппыт. Онутун бэйэбит да астыммыппыт, ону кытта бу Патриска ханааны да үөскэппитэ, ону хата видеоролигын эмиэ билигин манна уган кээһиэм, ону көрөөрүҥ, сэргээриҥ диэн. Кыайыы оһуокайа хаҕаланна. Сураҕырар Сунтаарым Туонатыгар тураммын Улуу дьоннор кытары Улууканна кыайыыбыт 70 ааҕыһын. күннэригэр Өрөгөйдөөх күннэригэр Үрдүк ары туйантон Үрдүк ары туйантон Үүнэн сүктэн тураммыт Үүнэн сүктэн тураммыт Саҕы бастыгын ньуутун Саҕы бастыгын Ньуутун салгы кыйын доҕоттон Салгы кыйын доҕоттон Тоҕоннор Тоҕоннор сэриикэнэн киирэллэр Көрүстүм Элгээйиттэн уонна Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлээн кэбис. Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлээн кэбис. Аа, дьэрэ. Өлөксө тоҕуон тоҕуон ааһыгар ити. Аха, уруй, маладьыс. Сэр буола турар. Бары сир устун, бары дьон түмсүү, эйэ дьол иһин, кэккэбит ханыы, кэккэбит үксүү, туурах түмбиир, суох болун сэрии. Эйэ дьыалата, дьолу көмүскүүр, боростуой дьоммут бука барыта, суох болун сэрии, суох болун өлүү. Расцветали яблони и груши, Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, На высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, На высокий берег на крутой. Киэһэ буолла, 11 час Ленин болуссатыгар дьон-сэргэ түмсэн киинэ кэнсиэри көрөр үтүө үгэспитигэр кэллибит. Ол кэнниттэн салют полный да киһи дьэ бу курдук. А? Аха. Хацканан эрэ дьэрэ. Дьэрэ аҕаланна. Ровно 11 часка. Сунтаар оҕо искусствотын оскуолата, Унтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолата. Уонна олус элбэх киһи көхтөөх кыттыыны ылар киинэ кэнсиэрэ. Сылала сырала Күннэрдэх күннэрдэ Бүгүн эгэ Олор тахсаары тураллар. Икки автобус турар. Олортон үрө-үрө таҥна-таҥна таххан ыллылар. Режиссер Өлөксө Көстөкүнү Степанов үрө дьырын көрө. Кып-кыра дьоннор кэллэр. Дьэрэ. Хайа кыттаары дьаллар да. Оннук тэрээһин унтаарга буолбута ыраатты. Хаһыс сыла? Сылларыйын баран эрэ буолуо дии. Аан бастаан мюзикл быһыытынан турааччы Ленин болуоссатыгар ол кэнниттэн буоллаҕына киинэ кэнсиэр быһыытынан буолар һэ. Онуттан бу Өлөксө Көстөкүүнүс Тапанов, Надежда Тихонова бырайыак ааптардара бу иилээн-хаҕалаан хаҕалаабыттар. Онтон билигин олус үчүгэйдик бу икки оскуола биир иһитиминэн уонна атын даҕаны Сунтаар нэһилиэгин дьоно эргэтин кытыннаран бэртээхэй тэрээһин буолар. 500 киһи кыттыылаах буолааччы. Онон бэртээхэй. Онтон быдан албанаат болуоссатыгар буолла, быйыл Ленин болуоссатыгар буолла, онтука буоллаҕына били хаҥа Ленин болуоссат буолан астык көстөр. Дьон да батан турар, оны иккис били итиннэ мэндиэмэннээх буолан эмиэ дьон үгүстэр онно турар эбит. Ити курдук сунтаардар бэркэ бу Улуу Кыайыы бырааһынньыгын өрөгөй түгэнин бэлиэтээтибит, бэлиэтиһиччэбыт уонна томаттан киэһэ салют буолуоҕа. Россия. Улуу Кыайыы күнүнэн уруй-айхал! Порохом пропал. Күнүнэн ура! Ил эйэ түстэннин олоххо! Барыта этэҥҥэ. Бүттэ барыта тарҕаһан эрэллэр. Кыргыттар, дьэрэ хайдаҕай салют хайдаҕай, киинэ кэнсиэр хайдаҕай? Укоту сөбүлээтиҥ? Ким нүөмэрин сөбүлээтиҥ? Салют. Школа. Анатолий Толя ди. Эп тоҕор. Уонна тугун эргээтигит өссө? Опсана кыайыы күнүн хайдаллыгыт? Бэт да бэт. Биирин кутурҕан аргыстаах Улуу Кыайыыны ситиһэн үөрүүбүтүн тиэрдэ, санаабыт көтөҕүллүбүтэ. Бүгүн Улуу Кыайыы чемпионат өрөгөйдөөх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, это День Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы,